Peb txhais nyuaj sab. Ces yog li ntawd peb lub neej dua peb txhob cia tej kev nyuaj sab nuav lug raug dua peb lub neej dua, txhob cia tej kev mob kev nkeeg nuav lug raug dua peb lub neej dua kws tab tom dua nuav na. Es peb tsum caiv tej nuav na, peb tsum txwv tej nuav na. Es qhov ntawm no yog lub neej zoo rua yus xwb na. Ua no kuv has ib zaj, kuv has ib zaj muaj tseeb tag rua mej cov ntxhais ua no na. Ua yog peb cov ntxhais pem qaum teb kuv has rua puab tas, ua yog kuv tseem saib no yog ib tug hluas nkauj ib tug me nyuam ntxhais tab tso yawg lug lawm, twb muaj ib nyuam, ua cov yooj yim luaj. Tsis ua li nuav no peb muaj lub neej taaj sab. Tab sis thaum kws peb raug tej kev nyuaj sab nuav lug ces peb hu hu tsis hnov leej twg tuaj rua yus txheem ntuj ces cia li mus noj tshuaj tuag. Kuv has puab tas, tag kuas peb cov ntxhais no kuas peb cov txiv neej yawg mas tsis tau muaj ib tug tas tsis tau quas puj es noj tshuaj tuag, tab cov quas puj mas tsis tau yawg ces noj tshuaj tuag coob luaj tag ntawd. Tsis tau yawg ces noj tshuaj tuag tag lawm. Tsis ua li ntawd mas mog, mej nyob mej tsis tuag yawg na, has tas tas yog mej tsis noj tshuaj tsis muaj tus tuag li na, tsis muaj tas ob tug ntxhais no tsis tuag puav tsis tau yawg tuag. Qhov tuag ntawd yus noj yus tshuaj tuag xwb na, tsis yog qhov yus tsis tau yawg na. Kuv hais li no tsis yog tas qhuas cov tub no, tab yog tsis yog tus ntees rau cov tub no. Peb cov txiv neej mas tsis tau muaj tus tas yawg tuag puj na, yawg tsis tau puj yawg noj tshuaj tuag no na, tsis hais li ntawd yog, yawg tuag yawg tus kheej. Tab sis cov ntxhais ces hluas nraug mus yuav dua lwm tus puj los chim ces noj tshuaj tuag. Ces qhov no yog qhov kev tuag lug ntau ntawm peb cov quas puj, tsis tau quas yawg yuav. Tab sis kuv has rau mej tas tsis taag yuav yuav yawg li mog, yuav nrug yus nam yus txiv nyob los zoo lawm. Tsis taag kws yus pheej mus nrhav yawg, tsis taag kws yuav noog xub quas moo seb tus twg yuav coj yus mus tau pem Suav. Cov ntxhais mas noog ntsoov tus yawm kws yuav coj mus pem Suav xwb. Noog peb mus nrhav tus tswv, mus peb kuj yog mus nrhav qhov ntawd xwb. Pem tuaj teb chaws no tsis muaj yawg lawm na. Peb cov pem qaum teb, yog tas mej cov pem ntxhais pem ko pheej pem Suav, cia ib ua tuaj nrag no saib. Yawg tuag tag rau Nyab Laj teb no tsis muaj tus yawg cov na. Nim no ua li kws xwb tsav nyaj has lawm, nim no ntuj tshoj cov. Thaum puab cov tim Meskas mas nyob tom Nplog teb mas cov txiv neej tso puj, puab mus rau tim Meskas ces nim no cov puj ces ho tso txiv neej, yog leej twg ntaus quas puj mas hu kiag tub ceev xwm tuaj muab tso kiag. Ua cas nim no peb tuaj rau lub teb chaws no ces cov ntxhais nuav los yuav tso peb cov yawg lawm hab. Peb cov no mas tsis yog nyob rau ntawm mej cov ntxhais no hab, peb cov hluas no tso sab zog. Tab sis no peb cov txiv neej yawg kws muaj ob tug nyuam peb tug nyuam ceev faj lawm, mej tseem puj mus kiag pem Suav tseg me nyuam hab ua mej zoo ntag. Nyuaj kawg nkaus rau zaj nuav li. Ces zaum peb cov txiv neej yuav tsum hlub hlub quas puj li. Mej tsis hlub quas puj mas nyob nag kis nag nrog mas hnov tas yawg kuv rau pem Suav lug lauj. Cov tseg mej quaj thaum ntawd kua muag tsis lug na. Mej nyob mej saib puj nyob ntawd mas tab tab txhaav ua ncaws taw tab sis mej xuas ob ncaws taw mas lam ntxag koj pw ob hmo koj xwb nyuag tsaug zog xwb, thaum twg koj tsaug zog ces tau hnov ces mej txhob ntshav kuv os, kuv twb muaj chaw lawm. Thaum ntawd ces yuav quaj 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 cas. Mas qhov no has rau peb cov kws muaj ob tug me nyuam peb tug me nyuam na. Ces yog li ntawd peb txhob ua li nuav, es peb tsum ceev faj rau peb lub neej. Zaj no kuv mus rau qhov kws kom tab cov hluas ua ne. Mej yuav saib ntawm Paj Ntug tshooj 1 nqai 10 rau 14, peb saib ces nthuav Paj Ntug tshooj 1 xwb, nqai 10 rau 14 nws hais li nuav. Paj Ntug tshooj 1 nqai 10 rau 14 nws hais li no, nws tas: Me tub, thaum cov tuab neeg sab phem tuaj yuam koj moo ua txhum, koj tsis txhob nrug puab moog. Yog puab has tas, ca le nrug peb moog, peb moog tog kev tua tej neeg, peb ca le moog ntes tej tuab neeg kws tsis muaj txhuv, tab sis lug ntaus hab ua si. Thaum peb 500 puab tseem muaj sa nyob cuj plaws. Tab sis thaum peb moog tau lawm, puab sav yuav tu nrho. Peb moog tshuab puab tej khoom lug ua peb tug, peb yuav faib tej khoom ntawd rua koj. Ho tab mej puas pum ib co phem me moog. Tus ntawd mas kuv piv tau puab tsi thais tab kuv piv tau tas tus yawm tuaj tom no tuaj mas yog ib tug ntseeg Tswv no yog, ho cov tuaj tom no tuaj mas yawm laij. Mas me tub no mus kawm ntawv mas me tub pheej tus tawm ntu kev no mas pheej tus tawm ntu kev kws zag nuav los yam li has na. Peb cov no moog no mas ntsib pes choj, qhov peb cov tom teb chaws tshab tuaj ces pheej tuaj pes roob xi xauv ntawd na. Peb mus nrog xi xauv, peb mus nrog xi xauv. Ces yog li ntawd thaum muaj cov tuab neeg phem no tuaj ntag mej los mej yuav tsum ceev faj es mej tsi txhob nrug puab moog na. Yog thaum kws mej moog lawm ces mej mus thooj nkaus li nuav, ua li kws cov pas tab puab ua ntawd. Ces yog li ntawd peb tsum ceev faj rua tej no. Ces puab tas peb mus nrug, peb mus ntaus tej tuab neeg puab noj puab haus, peb mus huab los tej khoom los ces peb faib ib qho rua koj. Peb mus haus dlej haus cawv koj tsi muaj nyiaj no peb muaj peb them rua koj. Peb mus ntaus npi a peb mus ua li nuav li ua, koj tsi muaj los peb qev rua koj. Ua li ntawd na, ceev faj peb lub neej dlua, vim yog peb yuav nrug Yexus moog, ua Yexus ib tug thawj tim lossis ua Yexus miv nyuas, peb tsum ceev faj tso tej lub tseg. Ceev faj zoo tsi txhob nrug tej tuab neeg zoo li nuav. Yog koj nrug cov tuab neeg zoo li moog ces thaum kawg ces koj yeej yuav moog txhum ua li kws uas tas cov yawg tub ua tus yam li rua peb. Yawg tas yawg tsi haus, tab sis puab tas mej nam mej txiv tsi pum li hab, Vaajtswv tsi pum cia li haus, yawg cia li haus. Ces yog li ntawd, peb ceev faj rua cov tuab neeg kws tuaj haub ntxag peb nuav moog rua qhov kev phem. Ces nyob rua ntawm nqai 15 nws has li nuav na, nqai 15 nws has tas, me tub, koj tsi txhob nrug cov tuab neeg zoo li nuav ua ke, koj yuav tsum tsiv tawm ntawm puab moog. Yog muaj cov tuab neeg zoo li tuaj ces mej yuav tsum tsiv xwb ntag. Yog mej tsi tsiv mej cia li raws puab qab, mej cia li nrug puab moog ces mej cia li moog ua dlawb nraim li puab. Ces mej cia li moog ua tus yam ntxwv, ua tus cuj li puab lawm. Mej nthuav Paaj Lug tshooj 10 nqai 20, Paaj Lug tshooj 10 nqai 20 nws has li nuav, nws tas, yog koj nrug cov tuab neeg txawj ntse nyob koj yuav txawj yuav ntse li luag. Yog koj nrug cov phooj ywg tsuag, koj yuav tsuag hab koj yuav raug kev puas tsuaj. Yog tas koj nrug cov tuab neeg txawj ntse nyob ces koj yuav txawj yuav ntse. Tab sis koj nrug cov tuab neeg ua laib, cov tuab neeg tsuag ua ke ces koj yuav tsuag yuav ua laib tuab yam nkaus. Ces yog li ntawd peb cov hluas, peb yuav tsum ua peb lub neej ua Vaajtswv tau ntsej muag, ua lub neej rua ua nam txiv tau ntsej muag. Es peb tsi xob mus nrug tej tuab neeg laib, tsi xob mus nrug tej tuab neeg phem ua dlov tiv ua ke. Yog koj tsi nrug tus tuab neeg txawj ntse hab tsi nrug tus tuab neeg zoo ua phooj ua ywg, koj mus nrug tus tuab neeg ua laib ua phooj ua ywg, koj yuav zoo nkaus li ntawd. Mej cov hluas no kuv pum muaj ib txha li ntawd, yog tsi yog mej na los yog mej. Txawm yog lub zog twg los kuv paub tas muaj ib ob tug li ua laib, txawm lub zog twg, lub pawg ntseeg twg los muaj ib ob tug li kuj yog zoo tshaj. Kuv tsi has tus qhuas, kuv tsi qhuas tus kws tus zoo hab tus kws yog yog, tab sis qhov tas mej puas pum yawg ua txhum, tab sis kuv huv zog kuv zog no, kuv pum peb ib tug me yawm nyob huv zog no mas yog tus kws kuv pum tas nws tsi pom moj, nws tsi ua dlov li. Tus no mas yog peb tus xib hwb Liam Fi, Liam Fi sawv. Lub zog no muab tso qhuas yawg xwb tag tag tsi yog nam has, tus yawg no mas lug los tsi has, lug tsi los nws tsi ua, tsaav tsheb nws mas mam tsaav, tau nws has lug laug txhawv. Ho no cov mas nyob ntsuab ntsab le phem kuj tsi phem, zoo kuj tsi zoo. Ho ho tsuas muaj tej tug mas phem tshaj, yog cov peb lub zog tab tug phem phem kuj tsi has. Nws ua loj ua laib, yog kuv saib ca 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 tau tub muaj ob peb tug mus ua ke lawm hab ces cov no yuav laib tuab yam nkaus. Tsav tsheb mas tej ntu kev tim tej no mas koj peb no plog plog muab raj ntua tshuv tuaj sawv mas plaub tshuv mas tshuv ib tw ib tw. Mas kuv hais rau mej ob peb lub zos rov rau sab tod na, muaj ib tug me yawm mas tuaj puas tau ob hnub rau tim peb tuaj kev no mas kuv laus tab sis kuv los sib npau taws ntag. Thaum txog hnub mas muab tsis pum tab mas nag kuv pum, mas ho tias kuv yog tus yawm tub. Ib tug me yawm tsis tshua luj, tab caij lub tsheb ua ntsuab, los nyob mej cov zos tod tsis nyob peb lub zos na. Ua li ntawd lawm, yog li tus yawg nais yawg txwv mas tuaj nyob tim ko zus ob hnub peb hnub saib puas pum yus tus tub ua li ntawd lawm. Nyob tom tsev mas nws zoo tag, tab tuaj txog tom peb no mas tsis tau. Ho peb tej tus kws ua li kuv qhuas qhuas rau tab nyob ntawm kuv no mas zoo tab sis tuaj txog tom mej kuv phem kuv tsis paub. Tab sis Vaj Lug Kub yeej tas tus tuab neeg zoo, roj txwv zoo yeej txwv txwv cov txwv zoo, roj txwv phem yeej txwv txwv phem. Roj txhaum, roj